ʻIa ora na, Tiare Nui Pahuʻiri Philippon nō tā tātou nei ʻāfata teata Tino TV. ʻUa ʻite ānei ʻoutou e aha te ʻāpoʻoraʻa rahi, te ʻāpoʻoraʻa hau, te fare rau maire? ʻO te mau pū anaʻe teie e faʻanaho nei i te ture i ō tātou nei. ʻUa ʻite ānei ʻoutou e mea nāhea hōʻē ture ʻia pāpaʻihia, ʻia tuatāpapahia, ʻia māʻitihia, pāhonoraʻa i te ʻāruʻi nō te ture, ʻo tē faʻatupuhia i te maha nō ʻĀtopa i muri nei i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi? Tāpapa mai, tāpapa rahi mai, pēnei aʻe ʻo ʻoutou ʻo tē tano atu i teie nei tīteti, nō te reva roa atu i te fenua Farāni i te ʻoire nō Paris, e haere roa atu e mātaʻitaʻi i te ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture, e te ʻāpoʻoraʻa hui toʻofa. Nō reira haʻamanaʻo te ʻāruʻi nō te ture, e tupu i te maha nō ʻĀtopa, mai te hora 5 i te ahiahi, i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi nō Pōrīnetia Farāni nei. Māuruuru.